Hola castigados, hoy vamos a hacer una review a los keycaps de metal de Okeys. Este es el empaquetado en que se presentan, trae unas esquinas de plástico para protegerlo de golpes y caídas. Y es el único plástico que veremos en estas keycaps, ya que son completamente de metal. El diseño de la caja no es específico para este set, es genérico para todos los sets de keycaps de Okeys. En la parte posterior señalan que están hechos con metales reciclados y también nos indican una serie de advertencias y consejos. Vamos con el desempaquetado, donde nos encontramos una capa de espuma para proteger los keycaps y seguido la primera bandeja también de espuma almacenando los keycaps. Pesa bastante y hay que sostenerla bien por debajo ya que la espuma no es rígida. Luego una segunda bandeja con el resto de keycaps del set. Nos incluyen todos los keycaps necesarios para un teclado de tamaño completo tanto ANSI como ISO. Los keycaps están fabricados por CNC y su material principal es cuproníquel reciclado, una aleación de cobre y níquel. Las etiquetas están realizadas mediante grabado láser en el metal y aplicando luego un nanorecubrimiento, así que no se borrarán con el uso. Las leyendas son muy legibles, con un estilo limpio y funcional y una tipografía similar a la de GMK. Aunque se puede notar cierta rugosidad, su tacto es muy suave. Con el set nos incluyen un buen keycap puller, que es además una herramienta para ajustar el stem de metal del keycap, usando un extremo para abrirlo si va muy apretado y el otro para cerrarlo si el stem va muy suelto. Para abrir el stem introducimos dentro el extremo en forma de cruz y si es necesario estilamos un poco la herramienta. Y para cerrarlo hemos de introducir el lado opuesto de la herramienta presionando, luego lo mostraré. Los keycaps tienen un grosor muy bueno de 1,4 milímetros y suenan como deben, a metal. Esta es una keycap ABS de GMK. Voy a poner 5 de ellas y vemos que pesan alrededor de los 6 gramos. Una sola keycap de metal de Okeys pesa lo mismo que las 5 de plástico. Y para el caso de la barra espaciadora, el peso también se multiplica por 5, pasando de 6 a 30 gramos la de metal. Vamos a instalar el set en un teclado. Okeys se creó en 2023 lanzando una campaña en Kickstarter con el foco de crear keycaps de metal a precio asequible. Estos son los de color crema de la colección Retro 80s que tienen un acabado satinado. Los keycaps de Okeys están disponibles en muchos colores con acabado mate o glossy. Como veis, los keycaps lucen espectacular. El profile es cherry y las leyendas con un buen contraste en este set se ven muy bien. Si el stem de algún keycap está muy abierto, ocurrirá esto. Y se soluciona fácil cerrándolo con la herramienta incluida y martilleando para ayudar a que entre en el stem. Compruebo que otro keycap también tiene el stem holgado. De nuevo, herramienta y golpes suaves para ayudarnos a introducirla dentro del stem. Un poco y probar. Y ya queda perfectamente sujeta. Llevamos el teclado al escritorio para probarlas en escritura. Los switches que estoy usando aquí son de dureza 60G para actuación y 70G para tocar fondo, y son suficientes para aguantar bien los keycaps de metal que pesan, como hemos visto, 5 veces más que los de plástico. Incluso para la barra espaciadora no ha sido necesario cambiar el muelle del switch por uno de mayor dureza. La barra va suave pero no se pulsa por error, y si nos gusta una sensación más dura en el espacio cambiamos su spring o ponemos un switch de mayor dureza.
El Enter ISO también se comporta bien con este switch de stock. Respecto al Enter ISO, se aprecia en su altura que es ligeramente más bajo que el resto de keycaps de las dos filas donde se sitúa. Los keycaps al tacto se sienten suaves, cálidos y muy agradables, un tacto entre sedoso y aterciopelado. El recubrimiento nano coating que llevan en la superficie es el responsable de este tacto agradable y que además es una protección extra para las leyendas. Al oído es una delicia, con una firma sonora grave rumbo al famoso sonido ZOC. Con un tono apagado, tranquilo y nada estridente, se sienten muy relajantes. De día o de noche iluminan con su presencia. Con muchas luces y pocas sombras, recomiendo estos keycaps de metal de Oukis para disfrutar de nuevas y buenas experiencias al teclado. Dale like al vídeo, suscríbete al canal, hasta el próximo castigo.